أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда гурхӀуна, эбел-эмен нилъеда гурхӀунелдаса цӀикӀкӀун. Гъоб Аллагь нилъеда гурхӀунеб мехалъ, гъодагӀан гӀорхъолъа араб гурхӀиялдалъун щивав чиясе рекъараб буго доб жиндир диналъул вацасдаги гурхӀине. Щай? Гьав чиясда Аллагь гурхӀунав вуго. Аллагьасда гурхӀанани, субхӀанагьу ва тагӀала, дунги гурхӀина гьесда. КагӀбул АхӀбарица абун буго, Инжилалда хъван бугила, ле, Адамил лъимерила, мун гурхӀарав гӀадин, дудаги гурхӀине ругила, мун гурхӀарав гӀадин. Кинила хадур Аллагьасул рахӀматалде хьул лъолеб, мунгоги гурхӀинчӀогон Аллагьасул лагъзада, тӀоцере нилъ ккола гурхӀин. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «Ар-рахӀимуна», гурхӀунелилаха, «ярхӀамугьумур-рахӀман», гьезда Аллагь гурхӀинила. «ИрхӀаму ман фил арди», нуж ракьалда ругеда гурхӀайила, «ярхӀамукум ман фис сама», зобалада ругел нужедаги гурхӀине ругел. ГурхӀел гьечӀони, диналъул вацал, нилъер низам хола, порядок хола нилъер. ТӀоцебесеб иргаялда нилъ ккола гурхӀине Аллагьасе гӀасилъулел чагӀазда. Дол Аллагьасул балагьалда гъоркь ругелъул дол. Цониги чи, мисалалъе, цо гӀасилъулев, Аллагьасе мунагь гьабулев чи нилъеде, мисалалъе, вачӀанани, нилъеде кӀалъанани, дов мунагьалдаса кинда ватӀалъиладан, досул къадру холеб жо гьабизе бегьуларо. Щай? Досда гурхӀине ккола, дов доваса вахъизе ккола. ШагӀранияс абун буго, къуддиса сирругьу, щив чи вугонанигийила, гьеб Аллагьасе гӀасилъулел чагӀахъ гурхӀун балагьичӀев гьев чийила тӀарикъаталдаса къватӀиве лъугьарав чи вугила. Дуца цониги чиясде амру гьабугейила абулеб буго гьес, магӀсият доб тейила. Мун досда ракӀалъ гурхӀун гурого, дуца досде доб абугейила. Гьанже нилъеца пикру гьабе, диналъул вацал. Нилъер гӀемерисеб чиясе гьабулеб замечание досда гурхӀунищ букӀунеб, досда ццин бахъунищ букӀунеб нилъер? Нилъеда цо чи, мисалалъе, ватилев цо мунагь гьабула. Нилъ досде рикӀкӀварула, ахӀдола нилъ, гурхӀун гуро, ццин бахъун. Ццин бахъунха досда. Гьанже доб ццин нилъеца гӀаксалда гьадиниса хисизе гьабунани, гьадаб жоялъул кутакаб хиси ккеларищ? Аварагасул хал гьабе, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дос хӀалтӀизабураб къагӀида. ВачӀун гӀалхул гӀарабияв аварагасеги асхӀабзабазеги, разияллагьу гӀангьум, квешезе, машгидалде жанивеги вачӀун, машгидалда жанив кӀощун вуго дов. Дол цинги асхӀабзаби тӀаде рахъун руго цинги. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жихӀуго тен, гьесул гьеб къотӀизабугейилан абун буго гьес. Тун вуго жихӀуго. ЖихӀугоги тун, хадуб доб иш тӀубараб мехалъ дос ахӀун вуго аскӀове. Аварагас абун буго досде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб бугин машгидилан абун буго досде. Гьединал цинги чуруклъаби гьаризе гьаб рекъараб гьечӀин гьаб бакӀилан абун буго. Додилан насихӀатги гьабун, виччан тун вуго. Дов живгоги вачӀана исламалде, досул къабилаги бачӀана исламалде. АсхӀабзаби риччан тун рукӀарани, щиб ккезе букӀараб, кьабун доз бетӀерги къотӀилан досдасан, нилъецаги абилан, машаллагь, элела гъосейила, гьабичӀанила дина хӀалтӀи. Доб сундуе бугеб жо, диналъул вацал, доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, довго тӀубанго умматалда гурхӀарав чи, досул гурхӀелалде нилъ рахунаро. Нилъее рекъараб букӀуна цо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо определённый жоялда гьоркьоб гӀаги релълъенлъи гьабизе кӀванани. ТӀоцебе нилъ гурхӀине рекъараб букӀуна, диналъул вацал, ищун гӀагарда ругетӀа. Хъизан, лъимал, эбел-эмен, мадугьалзаби, тӀоцере гьазда ккола гурхӀине. Чанги чи вукӀуна, диналъул вацал, къватӀисан вилълъанхъулаго, цинги дов ккела, малаикзабазул кункьудаги рекӀун воржунайин дов вугевила, доб гӀадамазда гьоркьоха. На самом деле гьасул рокъоб гьав ватула, цо эбел, жиндирго эбелалде кӀалъаларгун, эбел инжит гьавулев чи. Ялъунани гьав ватула, жиндирго лъимал инжит гьарулев чи, цо щиб бугониги, цо квешлъи гьабулев чи рокъосанха. Гъоб жо, диналъул вацал, гурхӀел гуро. ШаргӀалъул нормида жанибги ккола, диналъул вацал, доб гурхӀел букӀине. Нилъер хал гьабе нужеца, гьанчи цо гьитӀинаб жо хъизаналъул бицинчӀогон рес гьечӀелъулха нилъер, доб хъизаналъул рос-лъади рагъула цо-цоха. Цинги рагъичӀогон ручӀоларелъул аскӀор ругел чагӀи рагъула доб. Гьанчи дов рагъун цо-цо доз жидецаго я росасул, я чӀужуялъул бетӀер хӀалтӀун, доз доб вопрос цояде ккезе гьабула жидецагоха. Гьанчи хадусеб суал. Доб цояде ккезабизе кӀвечӀо дозда. росалдасаги чӀужуялдаги доб жедеда гьоркьоб бугеб проблема цояде ккезабизе кӀвечӀо. АхӀула руго къватӀиса чагӀи, тӀоцебесеб иргаялда ахӀула эбелалъул яй чӀужуялъул рахъалъан чагӀи, росасул рахъалъанги вукӀинаха цо щивгоинги ахӀанани. АхӀичӀони цо рахъалъан рачӀина, я васасул чагӀи рачӀина, я ясалъул чагӀи рачӀина. Цо щивгоинги вачӀун. Гьанчи нужеца хал гьабе ладал чагӀи, рачӀарал чагӀи. Гьадаб проблема решать гьабизе гурхӀунищ балагьулел, ялъунани жиндирасего рахъги ккунищ балагьулел? Леб суалха. Инсул чагӀи ругонани, яс давить гьавула, ясалъул чагӀи ругони, гьав цо давить гьавула. Гъоб, диналъул вацал, гьечӀо, ритӀухълъи гуро гъоб, гъоб гурхӀел гуро. ГурхӀел букӀараб анани, хӀакъикъияб. Гьал кӀиядего цӀай гьабичӀогон, гьаз гьоркьоса гъоб проблема бахъулаан гъобас. Гъодин гурхӀунаро, рачӀараб мехалъ ахӀдола чӀичӀидула. Гьанчи кӀиялго данделъанани, гъол лъималада бугеб гурхӀелалъ, рос-лъадиялда бугеб гурхӀелалъ, ясалъул чагӀаца бухула керен хех цӀар тӀамиялда. Цинги гьасие къварагӀунго, росасе къварагӀунго гьечӀеб жо цӀар тӀамизе. Ялъие къварагӀун гьечӀеб жо хагъу. ТӀамиялда цӀар. Гъола дов цӀел ккарануве гъола дов цӀар тӀамизабизеха. Лел жал гьарурал чагӀи, диналъул вацал. Гьел жал гьарурал чагӀи. Гьел чагӀи руго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалде гъоркье кколел чагӀи. Щив чи вуго, ман фарракъа байнал иснайн, щив чи вугониги жинца цо кӀигоялда гьоркьоб батӀалъи гьабунани, ялъунани жамагӀаталда гьоркьоб батӀалъи гьабунани, исламалъул квар бичарал чагӀи ругилел. Кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго, диналъул вацал. Лъун гьоркьорегун, берцилан рукӀине рес бугел дол ратӀа гьари кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Ялъунани жиндирго уровень лъайха чиясда, додинаб жоялъе агьлулъун жив ватичӀонани, гьас абе жинде маслигӀаталъ цо ахӀулав вугилан абунани, Аллагь, дун мотӀролъалъе кӀочеги гуро, дун гьениве мешуватавге. Гьенибе нужеца ахӀе пуланаб агьлу гьелъул. Гъовеги лъун, гьагъаб сахаб питна гьабизан. Гьанчи, диналъул вацал, гъолде тӀаде гьас ратӀа гьарунал, эбел-инсуцайилан абизе ккела ратӀа гьаруна лъимал. РатӀалъизе къварагӀун букӀинчӀелъул гьазие. Гьанчи ратӀалъизеги къварагӀинчӀогон, ратӀалъунги рорчӀун, лъие кколабги цӀикӀкӀун зарал, лъималазе кколабго. Гьанчи балагьула гъол цӀаралъул вопрос, гьанире уна, доре уна. Гьединги, алхӀамдулиллагь, цо-цо чагӀазул бетӀер хӀалтӀичӀого, цӀар тӀамиялда гъалатӀ гьабунги батун, кӀола гъол данде гьаризе. Цо-цо данде гьаризе кӀолареб сураталде ккун батула. Гьагъолде ккараб мехалъ, кӀиго-лъабго чиясде цӀехола гъоб кинда букӀунадан. Гьанчи гьас абула, гьадиятнаб жо буго дуца бицун, цӀар ккун буго. Лъабабилесухъе гьас инегун гьерсал рицун гьал кӀияцаго. Данде гьарула. Данде гьаризеги гьарун, гьанчи цӀидахъан магӀишат башалазул. Данделъун хадусавалъ, диналъул вацалги, диналъул яцалги киналго, я дой эбел, я дов эмен дов ратӀа гьарурал. Гьазде кӀалъаларо дов. Нужги лъил, нуж щай данделъарал? Дов рукӀуна доблъиялда, зинаялда. Гьал гьалде рачарал чагӀи щал, доб гӀарасат майданалда, диналъул вацал, гьаз тӀоцебе килищ битӀизебго жалго ратӀа гьарурат. Гьез гьабунин гьаб. Додинаб гурхӀел гьечӀеб къавм гьоркьобе лъуна, диналъул вацал, диналъул вацал, диналъул яцал ратӀа гьаризе. Гьеб жо, диналъул вацал, кутакалда, кутакалда шаргӀалъ какараб жо буго. Агьлулъун гьечӀев чи, диналъул вацал, гьоркьоре лъунге. Лъугьине бегьизеги бегьуларо. Лъугьанищ? Гьагъадинаб ишун лъикӀав чи вугила абула, жив хвараб мехалъ жиндир мунагь холев чи. Гьав чи хвезе вуго, гьав ратӀа гьарурал чагӀи, гьав хвезе вуго. Амма гьав сабаблъун доб гьабула бугеб доб зинаги, диналъул вацал, доб чуруклъиги, доб хутӀизе буго ракьалда тӀад. Долъул процент, 5 процент гуребха, 100 процент гьасиеги букӀунебго бачӀина, диналъул вацал. Гьедина хӀинкъи бугеб жо буго, нилъ гурхӀинчӀогон, нилъерго нафсалъе бокьарабги гьабун, диналъул вацада, яцада гьоркьоб питна гьабунани, гьединаб балагь бачӀуна хатӀад. Цойги букӀуна, диналъул вацал, нилъер лъималгун бугеб вопрос. Лъимал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб гурхӀел букӀара лъималадехун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къоялъ как балев вукӀуна, гьебги имамлъун как балев вуго. Сужда халат гьабула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Доб суждаялдасаги ворхун, цо заманалдасангун, цинги салам кьун хадусал, асхӀабзабиги рорхуларелъул. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суждаялда чӀана гьанмехалъ долги чӀола, как бан лъугьин дагьа гьикъула, цо Аллагьасул рахъалъан рещтӀараб жо щила бугеб, щибила ккараб, доб сужда халат гьабиялъе. Имамлъун как балев вуго чиха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьас абула, дов ХӀусенила, разияллагьу гӀангьу, вачӀун, жинца суждаябда жиндир ботӀрода гӀодов кӀанила дов. Дов вахъинавазе бокьичӀогун вахъинегӀан чӀун кӀанин живила абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокъоб бугел лъимадул хьихьун букӀараб, жинцаго мегӀер бацӀцӀун, беркӀал чурун, додилан уход гьабулан лъималаз. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сафаралдаса вачӀинда лъимал мугъзада рачун, гьанир цеределизарун, кодор ккун рачулаан лъимал. Гьадинаб подход букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъималадехун. Киданиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀалтӀе рачӀарал лъимал нахъ чӀоларо. Дора расандила досда сверун лъун гьададилан рукӀан лъимал. ХӀатта цӀар ахӀизе бачӀарал лъимер аварагасул квалчӀанибе кӀощана доб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щуризе течӀо доб, чӀехӀебго тела. ГурхӀела, лъималдавги гурхӀелалъ. Гьанже халаве, диналъул вацал, эбел-инсул. Эбел-инсуца жедерго лъимал загнать гьарулеб бакӀ. ГурхӀине лъаларогоха. Цоязе къваран букӀуна лъималадалъун блатноял лъугьинаризе. Цинги гьал рукӀинел, цинги цо определённый ретӀелги ретӀун, цо прическагунха, цо уровень хачӀари гъозу бадиса балан. Диналъул вацал, доб жо лъималада гурхӀел гуро. Додин гурхӀунаро лъималада. Лъималада гурхӀине бокьун батанани, диналъул вацал, шаргӀалда лъимер хьихьизе бихьизабураб къагӀидаялда доб лъимер хьихьизе ккола нилъеца. Гурони нилъ долда гурхӀунаро. Гъоб жо гурхӀелги гуро доб. Мисалалъе, цо-цо эмен вукӀинев бачӀуна лъимер, цинги кӀалъазе телареб доб, я бухун, я инжит гьабун. Доб лъимер загнать гьабула досе чӀи, цо къоялъали жив гьасухъ гӀенеккиларила абураб положениялде загнать гьабула. Цояв вукӀинев цинги гӀумруялъ лъимал рукӀинел асул рокъор речӀе, гӀанкӀуда тӀанчӀийищ дол, цинги дол щалалицин балайчӀогон гьениса гӀебеде вукӀин. Цо чи вукӀинев лъималги хьихьичӀогон тӀурун аравгиха, лъималазе расги кьоларев чи. Лъимал, диналъул вацал, дол лъимал гьарунищ? Дол лъимал хьихьизе ккола, берцилан. Дол лъималазе кколеб шаргӀалда бихьизабураб уходги гьабизе ккола. Лъимадул цӀалиялда хадубги гьавахъине ккола, долда гӀелму лъазе кколелъул, лъималаца ретӀулелъулги гьас халабизе ккола, лъимер киб букӀараб, къоца, гьитӀинаб къоялъа щай кватӀараб, киб букӀараб, щай бачӀинчӀеб, допросги гьас гьабизе ккола. Лъимер инжит гьабичӀогон, берцилан, 14 соналде щвезегӀан дов чиги дос, я яс ятайинги, вас ватайинги, довги дос гӀезавизе ккола. Дов гӀезавичӀонани, диналъул вацал, тӀоцевесеб иргаялда гьасул доб гурхӀелила абураб жоялъул гьасул тема гьечӀо. Гьав гурхӀунар. КӀиабилеб бугонани, аварагасул нилъеца бицана хӀадис, гьасда гьав гурхӀинчӀонани, гьасдаги гурхӀунарил. Гьас лъимаде цӀехола гьечӀо гӀумруялъ мун киб букӀараб, мун щай кватӀарав, пуланаб квешлъи щай гьабураб. Гьанчи ладаб 15, 16 сон гӀураб мехалъ, доб лъимаца башалда цо определённый квешлъи гьабизе, гьасдаса балъго. 18, 19 сон, 20 сон гӀураб мехалъ, доб лъимаца доб тӀатун гьабула. Щай гьасда уже эмен-эбел чувствовать гьаруларо, щай эбел-инсуда гьавги чувствовать гьавун гьечӀо гьитӀинаб къоялъ. Гьанчи, диналъул вацал, башалла гьасул рахъ. Гьасда сахлъиги буго, цо жо гьабизе кӀолаги буго, инсуца вачӀайилан вачӀине гьечӀо, гъоща вачӀине гьечӀо, диналъул вацал. Инсуца гьитӀинав вукӀаго, цо бакӀалъ вукӀаго, ахӀичӀогон дов рокъове вачӀайил. АхӀичӀогон инсуца. Инсуца цо пуланаб квешлъи гьабураб мехалъ, кверги хьвагӀун тунебали, чӀагӀинда телебил. Гьанчи инсудехун башалла доб жо хӀалтӀизабизе. Инсуе как раз вас къварагӀунге мехалъ, эмен досда вихьуларо. Инсуца ахӀаралъувеги дов вачӀунаро, инсуе кумекги дос гьабуларо. Дов эмен гӀодов ккола цо пуланаб къоялъ, унтулелъул. Гьав вас досде щвезеги вачӀунаро. Щвезе вачӀананиги, ваккун, цо гьадин балагьизе балагьун нахъе унагъо, щай буго, диналъул вацал, суалал кьола. Инсуца ругьун гьавураб къагӀидаялда унго дов, тӀокӀаб батӀайса гуро. Инсуца гьасие щиб зарал гьабураб васасе? Инсуца гьасие гьабуна кӀиго гӀумру хвезабуна гьасул. Дуниялалъул къокъаб гӀумруги ахираталъул абадияб рукъги хвезабуна гьасул. Долде тӀаде, доб гӀарасат майданалда гьас инсуде килищги битӀизе буго. Гьале гьав пуланав чи, гьав жинда гурхӀинчӀо гьитӀинаб мехалъ, жинде кколеб тарбияги кьечӀо. Диде адабги малъичӀо, я адаб малъулеб бакӀалъе гьав чияс дун витӀичӀо, я Аллагь, дуца гьасдаса босе рецӀел. Леб жо букӀине буго кинавниги чиясе жинца кколеб хӀакъал лъималазе кьечӀел чагӀаз. Цо-цояв ратула, лъималазе рачӀунел капкалги кванан, централда тамахьоги цӀан, герояв гӀадланги чӀун. Цо-цояв ратула, чӀужуялъе щварабги жоги кванан, цоялъул гӀебеде кафеялда ватулав. Цо-цояв вукӀине къоца таксиялда хӀалтӀун, къаси чедагӀанасеб жо лъимаде босичӀого. Цо-цо чи вукӀинев цинги сверулаго чӀумалгун, вали-шайхила ккелев гьав, гъов. Рокъоб цинги асул ФиргӀавнилалдаса пасатаб контрольги букӀине басул, кинаб бугонаниги лъимаде кколеб рекъеги батиларо гъосул. Гьеб жо гуро, диналъул вацал, нилъ гурхӀунеб къагӀида. ТӀоцере, нилъ гурхӀине кканани, нилъер бетӀер хӀалтӀизе ккола, щиб методалда нилъ гьал нилъерго лъималада гурхӀинел, гьазда нилъ кколеб шаргӀалъ бихьизабураб къагӀидалда гурхӀанани, доб 16, 17, 18 соналда тӀасан рахараб мехалъ, гьав чиясул дуниялалда диеги пайда буго, ахираталда жиндегоги пайда буго. Долде тӀаде, додин дов хьихьанани кколеб къагӀидалда, дов мадрасалдеги кьунани, къаси-къаси свердизеги виччачӀого, щиб киналиги цӀеханани, доб нилъее гьечӀи дуниялалъул талихӀалсан лъикӀав васги. Дов лъикӀав васила абураб жо буго, диналъул вацал, гьадав лъикӀав вас я лъикӀай яс вукӀуна, нилъ хвараб мехалъ нилъее дозул пайда бачӀинаб бугел. Доб нилъеца цебе ккун бицунги букӀан цо къиса, цо чиясда рехун руго цо хварал чагӀи макьилъ. Гьасда дол хварал чагӀазда гьоркьов дов рихьун руго доб нухаса цо гьаб доб бакӀарулаб мисалалдаха. Цо чи вихьунго гӀодов кӀунчӀун. Гьас амуго досде, мун щибизен гӀодов кӀунчӀаравилан амуго. Гьал гӀадамалца бищулеб жо щайин дуцаги бищулареб? Гьав чияс амуго досде, гьел ругин гӀадамаца кьураб садакъа бищула ругел чагӀи. Жив гьенде ккун гьечӀила амуго дос. Жиндирила амуго пуланаб бакӀалъ чед бежула вас вугила амуго. Гьадав васасила амуго жинде нахъаса къотӀизе течӀогон дугӀа гьабулеб букӀунин. Макьидаса ворчӀараб мехалъ ун вуго гьав чи, пуланаб бакӀалъе балагьунго рикӀкӀадасан, гъов чед бежулев васги ватун вуго гьасда, амма досул кӀал щурщулеб бихьун буго. Ун аскӀовегун ас цӀехон буго, дуца рикӀкӀунеб щиб, дуца щиб гьабулайин мун? Ас абун буго жиндир эмен вугин хун, жинца досие дугӀа гьабулин кидагойилан мун. Бихьун буго ас дов. Гьанчи хадуб цо заманалсан досда дов макьу цӀидахъан бихьун буго. Дов макьу бихьараб мехалъ дов гӀодов чӀун вукӀарав чи гьасда цӀидахъан ватун вуго, дова хъирщадила, дов гӀадамаца абураб гьабулаха. Щибин ккарабилан буго ас, гьас абун буго, жиндир дов вас хванилан буго, гьанчи жинцаги гӀадамазул доб кьуратараб жоялде живги хӀажалъулин. Нахъе унго базаралде балагьизе, дов вас хун ватун вуго. Хун вугелдаса досул бачӀунеб жо къотӀулелъул асе. Гьанчи, диналъул вацал, нилъер вугевщинав чияс жиндего лъеха, кин абилеб, выбор лъе. Гьадаб хобалда жанивги вегун, бецӀаб, дандеги къалеб, рухӀги сверулеб. Кинабниги ккезе рес бугебщинаб рухӀ свериги, хобалда жанив лъеда тӀоцебе сордоялдаса бахъун асие ккезеги букӀунеб, гъов квешлъиялъул агьлу ватанани. Гьадаб бакӀалъ жинде пайда бачӀинедухъ, цо гьал лъимал жинца жинда бажарараб жо гьабун хьихьилилан ракӀалде кколев чиго вугеве. Гьал чагӀи жинца цо направить гьарилин. Цинги бичӀчӀунаб буго доб ахираталда блатноязулги пайда гьечӀолъи, цинги цоязулги пайда гьечӀолъи. ГӀицӀго, хӀакъикъаталда, шаргӀалъул нух кколел чагӀи нилъеца гӀезаричӀонани, дозул нилъее кутакалда пайда дагь букӀуна. Амма нилъеца миллатги гьабичӀогон, дол лъималадалъун цӀогьорзабиги рахъанани, таблеточникалги рахъанани, наркоманалги лъугьанани, анархисталги лъугьанани, долда рекъон взяточникалги лъугьанани, цойги хӀалихьалъиги доз гьабунани, гьадаб жо букӀинеб цинги инсуе бачӀина. Щай? Инсуца долде ругьунги гьавун ччан вукӀун дов. Гьелъ, диналъул вацал, гурхӀел, гурхӀел, тӀоцебе лъималадехун хӀалтӀизабе, хъизаналдехун хӀалтӀизабе, диналъул вацалдехун хӀалтӀизабе, гьеб мехалъ нилъее хвасарлъи цӀикӀкӀараб букӀуна. Аварагасгила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, исламалде хьул бугев чиясдехун даб калам тамах гьабулаанила. Гьединго нилъеда лъала кинавниги квешав чийилаха лъикӀав чиясул билараб жо бугила дов. Дов щай виларав вукӀунев, валагьизеги валагьун витӀизавизе дов. Квешлъиялдаса лъикӀлъиялде вачине дов. Гьанчи Аллагьас нилъ киналго агьлулъун гьареги, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рицунел рукӀарал гӀадин, гурхӀунеллъун гьареги нилъ, нилъедаго Аллагьги гурхӀине, гурхӀунелда гьоркьор ахираталда тӀадеги рахъине гьаризе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ГьитӀинаб жо бихьизин, бетӀергьанчиясе бокьун гьечӀо садакъа къулгьу гьабизе, хозяйкаялъе бокьун буго жиндирго малалдасан гьабизе, ихтияр бугев гъолъие? ЧӀужуялъул жиндирго малги бугонани, долъул садакъаде кьезе кколебищила росасде цӀехезего кколаро, долъуллъида доб. Я росасул долъул долда гъвазе ихтияр гьечӀо, доб буго долъул мал. Дой мисалалъе босанани, гьадинаб жо букӀуна, чӀужуялъе рокъов вугев чияс кьела гӀарац, майила дуего гӀарацила цо определённый жоха. Дуего бокьараб гьабизе. Гъолъ цӀехезе кколаро гъоб садакъаде кьеялъ. Мисалалъе, цояс витӀина, чӀужу хӀалтӀула йикӀина цо определённый бакӀалъ, жиндего щвараб гӀарац долъ бокьаралъубе кьезе бегьула. ХӀараналъубейилан абулеб жо гуро, диналъул вацал, гъоб. Бокьаралъубе кьезе бегьула, доб долъул буго. Амма долъул гӀарац букӀунилан абун, диналъул вацал, нилъеца цойги нухалъ гӀемер бицанаб, гьадай чӀужу хьихьи бихьинчиясда тӀаса унаро. Долъие къое цо-цо миллион щола букӀанги, гьас ккола долъие ретӀелги, квенги, жан йикӀине бакӀги кьезе. Цинги додин дов гьечӀонани, досул, долъул ихтияр буго, Досдаса ятӀалъизе щай, дос кколеб жо кьола гьечӀелъул, чӀужуялъе кколеб жо. Цо лъазе гьаризе жалги руго. Диналъул вацас 10 000 гъурущ бачӀана мадрасалъе, диналъул яцалъ 6650, диналъул яцалъ 1000 гъурущ бачӀун буго, цоги диналъул яцалъ 650 рубль бачӀун буго мадрасалъ. Цинги нилъеца зикру бачинебго диналъул вацав Сахрудинил вас Ражабидасан, гьасалъе 10 000 гъурущ бачӀун буго. Гьаб кинабго жо хъвараб тӀамач буго билун, абичӀогун тараб жо хадусеб рузманалда абила. Гьаб тӀамач киве ккараб лъаличӀо ит. Цоги диналъул вацас 20 000 гъурущги букӀан бачӀун мадрасалъе. Иншаллагь, гьал киназего гьаб аза-азар даражалдеги бахине гьабеги, доб ГӀарасат майданалда хӀисаб-суал гьечӀогун Фирдавс алжаналде лъугьиналъе сабаблъунги гьабеги Аллагьас. Гьаниб абичӀон хутӀараб жо цинги се рузманалда абила, хъвай-хъвай гӀабураб тӀамач буго билун. Ачабаев ГӀусманил Къуръан буго, лъун часе сертификат кьезе буго. Ачабаев ГӀусман вукӀине. Щиб? Ватани цо дуе кьезе бегьуларо, цогиязе ккела хатӀлъизе. А Салман вачӀацун. Мун гьанив вачӀани суратлъица. Къуръанги буго. Нилъер диналъул вацал, гьанчи, алхӀамдулиллагь, чӀахӀиял чагӀиги руго дора цӀалдила, ого какдаса хадур ХӀажица дарсал гьарула гьезие. Цинги нилъеда бихьула буго чӀахӀиязул Къуръан лъуна букӀинги, цӀалданани гъоб цӀалул результат баккулалъигиха. Гьелъ, диналъул вацал, хасел буго, кинавго чи вачӀа, чӀахӀиял чагӀи, цинги къаси рачӀун, дора Къуръаналъул дарсги босун, нахъе ине бегьулелъул. Риидал одех гьабила, заман бугеб мехалъ заман кквезе ккола, диналъул вацал. РачӀа Къуръан цӀале, лъаларила чӀоги лъала. Нилъеда бихьана телевизоралсанги дой Турциялда 90 лет вугей чӀужуялъ Къуръан наизусть лъазан. Цинги лъаларила абун жойищ вукӀун. Нойца халабе, лъаларила абурал чагӀацаха. ГьабсагӀат телефон, компьютер буго захӀматаб жо. Цо определённый захӀмалъи буголъул. ХӀалтӀул цо определённый 15 000, 20 000 гъурущ моцӀие щолей хӀалтӀи сабаблъун, гьабсагӀат дида компьютералъул кнопка мерхьине лъалар. Гьадал чагӀазда компьютералъ гьадазарулел спецоперациял рихьараб мехалъ хӀикмалъи гьабу. Доб хӀалтӀун къварагӀанани, диналъул вацал, доб компьютер лъалеб гьадин Къуръанги лъал, наоборот, Къуръан бигьаяб буго. ЦӀалдезе рачӀа, заман ун бугила гьеб чӀоге. Цинги нилъеда бихьана чанги 50 сон вугев чи жанив тӀамула, 80 сонал жанивги тӀамун вачӀуна. Цинги цо доб кин абилеб, ахираталъул жанив тӀами хажуго цо кӀиго соналъ гьенив мадрасалдеги вачун, гьенисани къватӀивегӀаго йиччалелъул цо жиндего пайда букӀин. РачӀа, диналъул вацал, кӀвар кье. Цоги, диналъул вацал, гьанибго абизе бокьун буго, гьанчи гъоб хӀежалъул вопрос. Нилъер долъул хутӀун буго анкь. Дица цебеги букӀана абун, анкьида жаниб документ кьурав чиясул добе жанибе документ ккезе буго. Анкьидасан, диналъул вацал, доб къазе буго. Цинги рачӀун дир нерваби хвезе ругел, диналъул вацал, цинги дица гӀемерлъидаха кколаги, гъоркьисаги ккана гъобго жо, жедеда лъачӀила. Цинги ине вугев чияс документ бачӀа, цохӀо анкь буго хутӀун, гьеб анкь ун хадусалалъ нилъеца щиб абуниги дозда босеги босуларо добе. Цин кутакалда кӀвар кье, ургъел гьабе. Ялъунани инего нужецаго кье. Нужеего гӀамал гьабе, диналъул вацал, ялъуни бачӀа дихъе, дица кье. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанчи нилъеца зикру бачина, щив Сахруддин вас. Сахруддин вас.